KPLT KLNLF UPLA atum perang kiamai kangni. Harlong soralong IPHLC atum cerok tok amai kangni pon. KSA Jam Sontimo atum perang kiamai kangni. Aprangsi berta kelang arato anapan kardom pajelo kardom non Karbi Longri Abirta long pen ojang terangpi non bertang ton pen arjo ponsera KLNLF KPLT UPLA PDC ke atum pen government atumang bong lamdon kacetok jalong majok rat pangria song lapen hampang asong atum pen mithang jongjung ali apan ke jongdun thap thedeji mati kacipudun thap thedeji apan kachuningri Laso lamdon kacetok jalong ke misen ji lapen prabjin pen kapacun ponthek japan karbiang long arat kedoan Kacerap kacetodun lapen bidi sore kacipidun Japan alang litum pen perang kiamayalong lam jaipon. KNLF, UPLA, KPLT, Pran, lapen KPLT, Donbri. The PDC ke telukok ami matisu teluk Bortoman present wanai ami sarita good good ami press statement enekan disu. Di press statement tu enekan dorno aja Karbi Pakha prothom diasu ame kat Japan kak Karbi Long Autonomous Council state government central government atumapan chuningri ponlo ekot mesen kapeman Japan Karbi Long Autonomous Council lapen prek jam hampamang song atumapan mesen bidi sore tawarnang kepidun Japan chuningri alamte paklang ponlo Kacing kibom atumapan kipu duntot kether duntap alam the kipidun deder Japan political social student organization doan atumap apanta chuningri ponlo press conference ke hangnang kok alam the ke mupen ilitum song ke hai tum sitame than pachini lo je nilitum ke damtang 23 February ani arms lay down ceremony claim lo La date of pen 25 February 2021 and Arni. A court catch togji. Lam aputang bangke je okode to makenang ke article pro elo bote to makemang ki chunlo baki choklo bo solam kali article pro e pen abata me to kachilong ne right do to pate halat me to kachhang nahi ke to makenang sodo aposi lake okor article pro e dele to makemang kali aposi mesen sini to kachetok po pen rada pan ali ke dosi ni to kamatha pon dulu sarkar na to pen sab technical problem per jam chitok long re pasi adin tarik bang ke pa phinang kok lo posi la ke chitok long vekji pen chun vekji ni tum ning che thedo la pera solong le tum social media long thekang lo kapre ka song tum mara de political song tum social organization tum aposon comment Padang tenu pana nakipudum nang tunong si article to for age chitok te banang pipi ne potong te nang tum chitok ri bang joine person lam to Karmelong kachari bom CM ponom alang li kapre ka tuwar pedamelang na kirap num do posi ning che the perfect lo alang tum ta pu nang udum pu bang nang bidung de lo posi ni tum ning che the do posi no ta melang tum nang udum de posi la ka chun vek ji posi ni tum song phi te me ning che the do sini tum kacuning ribang ala hello je lapang so lama bang pen ali kacuning e daji fansi ni tum cuning rilo an hello anang pipela samela within la February bong lapang so lam don ni tum ka tauji ring do la hello Vothat langso LA pen Hamren constituency kaparlo Harlong Sora along all party leaders conference mati APHLC asong atom pen public awareness mati CCMI kang nipon APHLC asong pen Hamren constituency kaparlo along CCMI kang nipon labang so amay along aluhi aman pen nang kacetong dun akehai Bikram Hansi lakhain koi Vothat langso President Davinson B Youth President Bikram Rongphar Kupili President lapen Biren Singh B Secretariatum nang cetong dun lapen labang so amay along kolonga diori teniali Dera Arlok, Harlong Sora, Jek Artu, Telehorp, Lapen, Pongjangri. La Troxia PS nang cetong dun pen la anso se Hamren constituency along ta IPHLC asong ki claim kedam Lapen song kacepang tang thek jima aphan pura la so amay along Muniram Teron, President, Mohon Teron, Secretary, Bir Singh Terang, Bidisar Lapen Sarong Kibe. David Dera atum Arpu Kimi Dengpon.
Lapen labang so maya long koson si song kachepang tang tek jima lapen 6 sidol aron pen koson si emetang inglong aso aphan kacerai kom tek jima aphan lam jaipon. Lapen non kevangji ningkan surhini ra ingkoi rai si amishan aphan setame bothat lang so pen kachisi kachedang tanglu pusi APHLC asongja Bikrom Hanse pen perang kialong lam jaidun. Long live, long live, long live. APHLC long live, long live, long live. Jai Kathar long live, long live, long live. Jai Kathar long live, long live, long live. Servan Ket long live, long live, long live. Servan Ket long live, long live, long live. Karbi Longri Abirta bading nang ma, bading nang. Karbi Longri Abirta bading nang ma, bading nang. Bongo Sena go back, go back, go back. Bongo Sena go back, go back, go back. Nil tum dak isi ning karong ar nilo. Nil tum hama 20 ST bothat lang so LA pen. Sirkep constituency do. Sirkep ang bong pen. Kiceng si constituency form lo laki bitung along. Pen pini bang ke hamren constituency. Mate nil tum la ke kapap hisi lo. Pini bang form patang lo. Asi pini constituency long president secretary tamil arti pekon lo. Lason tak tak sini itu ngadak hamren constituency long ta APSLC an so PS level ta kon pangdang poni pan aport chihek kan tum cepat ciklem pon po PS tanil tum kiseng tang seke ong lo tame CC bang kanil tum pinisi patang pon lo ase hamren constituency along rat tum pan nang tum pan tame kadu ko handame kachuru mate nil APSLC long akerap nang video pon tum kachuru pa jirlo all party hills their conference pen lalo khana pia pini chetang bini ini tum dake truck PS bon nana lo derar lo Hongjangre check R2 duri tiniali telehor kalonga PS lan proxy bag dolo ni tum pini lada proxy bag PS do pensil ni tum pini da CC bang ken tum form patang pon lo lasi non ke bangji 2021 mission pandame ni tum 20 ST bothat langso pen bangke ni tum ready lo lapen ansu se ratum da hamren mendang cerap cetu do pol pen kapre constituency long da ansu se pangtang tu sin tum ning thepon la lapen hini alam ni tum jai poning tum kedam tang atumi hadjong Omit Shah Central Union Minister mate Home Minister kewang a program long Karbi tum phan tok anopen pamanghu pon se hadak articles 244A aputhak tame public declaration mate accord haidoji kolam da melang litum BJP atum Karbi Anglong team Karbi Anglong atum pangdak pon pen atumi rat aphan chong thui lo lasi labang so rat atum ning ki oi bang nang tum ning binang ne nilitum national party tum nangka chubaya tengke nilitum all party hills leader pen ke kapa fulfill je fansini tum kemang pon lapen nilitum la constitution aron ateng pen sedam nang pon bom la so pot si kadu ko we na tum la atumi ke so mailong ki duna rada tum phan antame nang tum ning biponang ne APSLC kache song long nang tum nang cherap dunoi ilitum la bang so 2448 ame ilitum ichi pon unwek ji pusi ile ning ke pon lo lapen ning du golam bang la hen lo atumi la bang so mailong rally la so meeting ki duna long ilitum Karbi akorte apran dam nang lilo alang liamen jiten dera alang lige bothat langso penamat lasi alang li tuma family members atum phantame lapen alang li phantame li tum ning duklo je alang li rat kache song mate articles 244A ka implement ji arni mane declaration ji arni lo bon pu matha pon se alang dun pen lo tame apran dam dun juilo labang sila bangkeli tum arna maphan dome chomme rongme long tame ke dome ji phani tumar nam phan chardom people kadu we phan tame to ahem family tum phan tame monsam ke doi phan tum arnam ardom pila lasila son non ke bangji lang tame la son rally du ulang thai mini national party tum congress pen chenglok BJP tum pen chenglok stame la son mai long pen tum rat phan kapan hok lok long ong ke rat tum chitu dun we that simi ma pusin tum pan all party hills dar pen appeal pon ke dam tang hutame difu government college along medical college along tame student mi MBBS batch nang kang pu hutame li tumanda inut apran dam juilo lapen bang haru hini atum ok apran hinulang nang anta asil hai mat hapen rad atum kachitu ta itum misen along chitu du nang lapen kachisong iwe atum long chitu doing busin tum appeal pon asi pini meeting long malan sin tum pajit pon pini dala Karbi lo charlia song KSA mai pu jem son timong atum perang ke mai kang ni
La so pherang ke mayalong KSA mai phu Jameson timong pen KLNLF KPLT UPLA PDC ke la pen government atum pen lamdon ka chetok along Karbiang long hemprek article 244A autonomous state aputhak non rat kachari bom BJP atum pen ki kapachun thek ji puke ning ki chethe avi lasi alang litum la so lamdon ka chetok ponalong Karbiang long along kidu break jam regional party atum ka cherap ka chitu pon japhan KSA mai phu Jameson timong pen kachuning report atumi 25 bangke kopine ison akimi senang thek kiklang daji pohmu ke theklong le sonsi chilo chitokte lape atumi meeting aprang sami athema thek long le bolam the bangke kelep du bangke 42 rounds lason edolo plot dogs do bomlo stame PDC ke tu pen kelep du chenglok alang tu negotiation avipin la asi negotiation avipin lang pulote penap 25 ang nimat ki kosun sila tung chitok da junji lasi la bangke isi BJP ke isi political adak amayes kucheni phansi ma thame so theklang lo la pen proof lo je BJP tum proof lo je thot ka benglong rai phat aku chong thui tu unlu pomu proof sonsi theklang lo athema asormu bangke ili tum ko anna ka chisong la so ka chisong ja kong ko anma ke piun la han lo ki chunjang thekdo la se ka chisong hutami tum ang thun ba association la son do penon haprang 1952 ningkan district council ang palang lo Samson ti ru Samson sing ti halo sora situation ka prek lo claim lo alang dum chikem chipaduk lo nasa se phurkimo ke thom Karbing long thek long lo litum phurkimo ke thom la 1995 ningkan la ke mass democratic movement dak dolo ASC penceng lo KSA tum chirap dong lapen NSCF pinangan dulu Karbing long si 1995 ningkan MOU si kichunang deng dolo lapen tuang thulo 2011 ningkan UPDS tum ta MOU chitok long MOS chitok so MOS chitok ro pilo labang ke KSA penceng long dak Karbing long hampang so pinangan thurun pak chirap dong masuk chi song thulo sa halo song deng ta MOS isi chun do kasi non isi choro thunangi Karbing long ara da social operation ben jenglo alang litum phan juning ri dun pen nang litum jong si aki kom nei da article 244 e le ave pulo te nang dum lalmang se kon bang chitok dun de nang ji pen alang litum da chini lo la so bang so 25 an ekor chitok nang pulong bang ke la so article 244 thang da ave da ji la so joni alang litum duni de rang lap lo se isi choro nangi nasi choro nangi la pala itu ansu se chisong on thu nang lang democratic mas democratic movement alain pen thurpak cerap pet pen so ka chisong phan alang itu ready nang po la se government tum initiative pen da choglo je suluk soda ka dudang ni nasi agdang mainstream bang enang ku se government tum initiative pen dolo la ke nili tum ka dog weda Karbing long rat ke si pen cheglo ka dog esami progre la bang so ke ni tum da Karbing long suluk soda ka nang po progre la supan sini tum idam tang tame yesi pencing lo itum claim rapet hemprek hang claim rapet yesi ken se itum claim rapet 2020 December asitu itum ongdung pen Samsung sing ti park long si mas demonstration patolo itum suri mun pachitong lo je kelep tum bang pistok dobom lo kana arom dam elo sila tum han pachu nangji la penon chingki kerang thamane chingki nangji la pens ko pima lorkar ki thaman ke plung na tanang ko sa hala so beni tum ta is alang la so movement mane ne tum a aisu ke pachu ni phan ke tum a rally tame tum claim lo na galang le tum kadu ke thelong tong lo si government tum ta initiative en lo je pachu nang pola tum so si claim lo je nasi iwang welang ko mala chingki lo sita la so theklong lo je a hok hak la tum ki claim bangke labang so Karbing long isu ahok sung olo lo so pen se latum ki claim kali de se alang litum phan tum rup tum rara under gun point la son pen se latum phan dakiwan nasi la dakiwan polam thi place tong la so mu demand negotiation na pen lang se government to masi la simona na atum se sok dene apen script la son simona lo lang tum si siglo se so thing se lang se place lo la hen lo so se la son lo
Masih itu sini nampo itu brand ke labang so ke bang ilangan itu mela so pacun tek thelo lapen ke karbong berat tame labang so ke bang ilang tame halang itu je mathalo labang so asai deng note isi Karbi Long chori ola sam de isi political mileage en long po ko si Karbi Long rat kadu chini nai lapen labang so dak Karbi Long rat kaching hom atum karja atum asong do antame ai itu masong jong pen itu masong jong pen kopi malang tu makimang dos kami labang so ke pacit ton han kengkam si ciru cet pen mitang jong asong a principle ci obop nani pokali si kami tok tip kali pen kengkam si ciru cet pen pacit ton pen dan Karbi Long do regional plural party dum do salang le tum sa mela bang so kengkam si ciru cet pen si cing hai tu si uthot ke wang dia bang ke koson be BJP param alang itum ta mela bang so ma that thip nani son skin mat halu budai Karbi Long rat ka ini ka cirap du dia dia am thebe asi ini hin pen itum kese hin ka chuni hilang ngalan lo ki wang dilangan ni tame itum kopi ni hilang ngalan lo ki wang dilangan ni tame itum kopi ni ining ke thedam thai kya velo lata labang so nang ke than thap bang ke ki koi dum dia ji phansi dilen beta chuni ripon hello Pinia Abirta lan si kang ton chalo kaduga ve phanta kardom